Sslam Ṛebbi d nnbi fell-awen, bonjour, azul. Akka tettwalim, teqqel-d tmes ass-agi n wass n ttlata, le 21 août 2012, lǧiha n Buzgan. Lǧiha n At Ziki, lǧiha n Yilluyen. Akka tettwalim yetteffeɣ-d ddexxan deffir n udrar n At Ṣaleḥ, anda tekker diɣen i tmes, mačči lǧiha-yagi n taddart n At Ṣaleḥ, mais lǧiha n Tamayel, lǧiha n Semɛun akk. Akka tettwalim diɣen i wiyaḍ yeẓran At Ziki, tekker-d deg-s tmes. Ɛla kulli ḥal, tuli ar tuddar, ulac ansa ara tekk ɛla kulli ḥal. Mais imekwan-nni akk i ayen yeɛnan akk i iẓran-nni, tekker tmes, teffeɣ-d tmes deg-s tettbin-d mebɛid. Twalam ddexxan i d-itteffɣen akk dinna. Amkan akkin tḥijeb akk, ḥseb yerɣa. Acḥal n tmes i iɛeddan dakini, u tessaweḍ atan dakini diɣenni ass-akini, lǧiha tacerqit n Tabuda, deg umkan-nni anda yella akk seddaw n ubrid-nni i yettalin ar Sidi Ɛebderreḥman, tekker tmes, tekker tmes d tameqqrant, yuɛer bac ad tt-yessens bnadem deg umkan-inna. Akken diɣen i tella tmes lǧiha n teẓgi, ur d-newwi ara ttṣawra-nsent, deg yiwen wass ḍrant akk leḥwayeǧ-agi. Ad d-ifk Ṛebbi talwit, tanemmirt-nwen.